Mani Latif. Ubuze. Latifa. Erega uranitonda. Latifa, Latifa, Latifa ni ingwara urwaye nawe nyene, ngira ngo itembera mu maraso. Harya umuntu aratwenga adatwenza. Warabuze igome yo guhanagura muri uwo mutwe w'iwawe ngo uhanaguremwo ico kiza citwa Latifa cyamesi ugomba kuzonturubuza mu mutwe. Nakuvyaye uri umwana umwe kugira ngo umpe amahoro, unezereze, ngire umunezero ungana n'uw'abandi bamama bose bashoboye kuronka abana benshi. Ariko wa munezero nari ndagukeneyemwo wenyene, ndabona umenga umeze nko uriko uraguruka, umeze nk'umuyaga. Latifa, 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 Latifa ni giki? Mama, mama, jewe ku bwanje Latifa niwe nakunze. Kandi kuba namukunze si ikosa. Mama, wicyo usabwa ntuza kunsabira irembo, mama. Funga uwo munwa w'iwawe, wugare. Jamesi, ugomba nze ntiyahure jewe? Mama, mwe Latifa niwe azokwima umunezero. Jamesi, nahura kuko ubona mu buzima bugoye. Ibuka ujya muntu ntimusangiye ukwemera. Jamesi, uri kurimba ikinogo wowe nyene uzokwihambamo. Ibyo ndakubwira ntunahura, ariko umunsi umwe uzomenya ko mama wawe yari mama wawe yagukunda. Sindi ko ndagwanya umunezero w'iwawe, ndiko ndagwanirira umunezero wawe ubushitsi uzoguha amahoro, Jamesi. Ariko mama, mama, igikorwa rwanje gukunda ni Latifa.